As ordes do xuiz de saídas nesta proba, como dicíamos, que Hugo Domínguez Fuencarral, deste cuadro, preparado xa para a proba dos 1000 metros, esta final A. Agora preparada Laura Seoane, que vai facer o seu terceiro intento, unha mellor marca de 9.10, a ver se consegue.